E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ ha kani ka video kwah o u pynsñiaw cha phi, wa poi syndet ka poisa ha ka bank account yong uwi u bru, ka wym tip de u tang dei kheiñ hei yatoh wa katwon em katæ ka poisa. Heiwa uni u bru leh ym ngait de u wa toh cha pyrthai, wei mut u jan wa yim pho u. Tæ katwon tyngka em katæ ka poisa, neiwon poi kani ka poisa, kamon pyrtuid utæ u bru wei heiwon ini wa jia. Tæ ton pait i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yoh tip i yeiwa sakhiat. Ya subscribe khnang wa yoh pteiñ chooh chooh phi u yoh ya kam kini ki video chaphang ki jingjia wa phylla. Tæ ton sdang i. Tæ myntu ka sngi ha kani ka video, kwah o u pynsñiaw cha phi kawi na ki jingjia kawa sñiaw phylla haduh katæ katæ. Boi daw em leh na pyrdi yong phi wym ngait ya ini iwa jia. Tangwa ini i jia toh iwa sakhiat hi, wei ymtoh iwa da chna dei chna namo ymtoh scripted. Ha iwi na i jia wa phylla iwa da jia dang ini wot wa dep, iwa da pynkhyrngiat ya kiwa boon. Heiwa da em uwi u nongrep, uwa man leh u bru wa dooh wa duk, uwa chem chitom chem jingjar, wei ymtoh u bru wa boon poisa. Tangwa kawi ka sngi katwa dang chong u ha yung, poi syndet ka poisa ka wym tip de u tang dei kheiñ leh wa katwon em katæ ka poisa. Ini i jia da pynkhyrngiat wei da jan pynyoh shock i ya o. Ha wa kamtæ katwon tyngka katæ ka poisa, kawa da pynkhreh yoh shock ya o, wei ka wym ye de u tang dei kheiñ leh. Hei yatoh wa itæ, kani ka poisa toh kawa em haduh 36 tylli ki number. Ho, kamwa da sñiaw phi, 36 tylli ki number. Neitæ i daw, ym tip de u tang dei kheiñ hei yatoh wa katwon tyngka em ko. Hachwa u poi katæ ka poisa ha account u, uni u bru da khana u, wa da duh thiah duh dem u wei da sñiawsih bha u, hadien wa chah ah namo chah debit ka account u arsien ha katu ka 24 tarik. Nyngkong da ah ki na account u 1800 tyngka, hadien neitæ won da ah ki sa 1400 tyngka ha ka jooh hi ka sngi. Da ong u wa da pyrkhat ma pyrkhat u, wa neiyi i daw ah ki ya katæ ka poisa na account u. Sa ymtoh u bru wa boon poisa tæ da sñiawsih bha u. Tangwa kam mynstep ne, da poi message ha phone u wa da credit namo da poi poisa ha account u. Wei heitæ, mynda wai u ya katæ ka message, da khyrngiat u kamwa dat u pyrthat. Mynda yoo ya ka poisa wa poi ha account u, ka wym pu jooh mutdur wei ka wym pu jooh ngait u wow yoh u ya kam katæ ka jait poisa tang chapoh impho u leh, ka wym tip de u tang dei kheiñ. Nyngkong dang mut u jan wa yim pho u, kamtæ da khut u ya ka kurim u, wei da phah chadit u ka. Wei heitæ da chadit ko o, wei mynda chadit ko o, da sñiaw u wa kjut, wei da ngait u wa ymtoh wa yim pho u. Wei ymtoh du o wa phylla, ka kurim u leh da phylla ko, wei waroh hi ki para chnong para thaw u leh da ya phylla lut ki. Hadien wa da pynyoo u ya katæ ka message wa credit ki ya ka account yong o ya ka kurim u, ka kurim yong o da kmen ko la kam cheiwon hi eh mynda yoo ko ya katæ ka poisa ha account u, wei hei jooh i por leh da tieñ ko ya chah tuh katæ ka poisa u ha ki nongtuh namo ki hackers wa ki fraudster. Kamtæ da lai ki cha bank, wei mynda poi ki ha bank, da ong ki ya o wa katæ ka poisa toh kawa da phah bakla, neidaw wa em ka technical glitch, wei toh kawa da mut u phah cha ka branch wa em ha Jammu and Kashmir. Kamtæ da mut u jan chibet da wiar hi ko, namo da ah biang ki ka na account u, neibhah kawa da phah ki dei bakla, kamtæ da liwan u. Tangwa hadien wa da liwan u na bank leh, katæ ka poisa ym em u wiar ko, dang em bait ko ha account u. Kamtæ da lai wan u cha ki pulit. Ki pulit leh da phylla lut ki, wei da phah ki ya o wow submit sa kawi ka application cha ka chnat cyber crime leh. Wei uni u bru da tieñ bha u katwa da chah froze ka account u, iwa mut ym ye de u u thap poisa, wei hei jooh i por leh ym ye de u u chim poisa. I jingboon kani ka poisa toh kawa da palat, heiwa katæ ka poisa wa em ha account yong uni u bru, dang boon ko ar chah dang tam ya ka net worth yong u bru wa mahajon tam hapoh pyrthai, wei utæ toh u Elon Musk. Katwa ka net worth yong u Elon Musk leh em du 14 tylli hi ki number. Tangwa ha account won yong utæ u bru da em 36 tylli ki number. Iwa mut kat wym pu ah namo debit ki ya katæ ka poisa na ka account yong utæ u bru, da man u uwa mahajon tam hapoh pyrthai, ban ya u Elon Musk leh. Uni u bru toh uwa da tip pyrtuit kam u Ajit, uwa na kawi ka chnong wa man nongkhyndong bha, wa em ha ka jylla Uttar Pradesh, Hathras. Tæ ka poisa wa em ha account yong o toh kani. Tæ paralok, kani toh ka jingjia wa sakhiat, wei kawa sñiaw phylla bha. Tæ ya subscribe khnang wa yoh pteiñ chooh chooh phi u yoh ap ya kam kini ki jingjia wa phylla. Khublei chiboon.